Kamu kenapa? Batuk terus nih, nggak berhenti-berhenti. Emang udah berapa hari? Udah sebulan ini batuk terus. Selain batuk, apalagi yang kamu rasain? Aku sering demam, berkeringat di malam hari, dan dada juga sesak. Sering demam, berkeringat di malam hari, dan dada terasa sesak. Itu dari gejalanya sih mengarah ke TBC. Karena ditandai batuk yang berkepanjangan, apalagi dada sering sesak. Oh, gitu ya. Nih, aku rekomendasiin Herbal Brown Scab dari Naturafit. Herbal ini bagus banget buat meredakan batuk yang berkepanjangan. Nah, ini tuh memiliki kandungan sambiloto yang bersifat antibakteri, antivirus, antiinflamasi yang kuat. Sambiloto sering digunakan untuk mengatasi berbagai jenis infeksi, termasuk infeksi saluran pernafasan, dan masih banyak kandungan yang bagus banget untuk mengatasi permasalahan tenggorokan dan pernafasan. Nah, untuk belinya kamu bisa beli di akun ini ya.